Bacuch, opowiedzcie mi ta trochę o tej bacuchce. Pierwszy rozek poseł na honielnika, nie strasznie wiem, co i kie mam robić. Nie znam się jeszcze na tych bacuchskich głowecach jak, ale mi nie miejcie tego za złe, ja się ta pomału syćki go nauczę. Zgrabny chłopiec, jak będziesz się starał, nauczysz się doić, to cię na drugi rok wezmę na juhasa. Bez zimę przyrektowałbyś se trochę i zrobił jaką wilitę si to porę łez cyrpoku. To ci wezmę, bo wiesz, że dobry sprzęt może robić im dobry baca, albo dobry juhas. To jego przywilej i jego honor. Za jeden stary baca kupionego sprzętu nie będzie używał wam o swój, po ojcu, si to po dziadku. To ten sprzęt jest taki mądry, jak żywe stworzenie. Ze się sam potrafi bronić od złego. A od jakiego złego? Nie będę ci długo rozpowiadał, bo dziś nie czas na to, ani sprawa nie do gadania. Ale jak przyjdzie czas, to się ojce go nauczyć. Tylu ci mogę powiedzieć, że bacowie, co się wywodzą z rodu basowskiego, to znają różne sposoby i czary. Jak zarąbał sikierą smreka, to się mu stopo żyska mlekolowo. A jak was to zrobił? Wydoił owce drugiemu bacowi. A czy ten drugi baca wiedział o tym, że mu je doi? No, nie zawsze. Ale jak był mądry baca i juhasi, to się bronili. Jemu łowce zaczynały becać i gonić, to zarąbał ciupagą w ziemię i bez nią łowce przeganiał. Zaraz ich opuścili cary i złe duchy. Powiedział co o Redyku. O Redyku? No i coś ci będę dużo gadał, kiedy z Redykiem sel i wszystkoś widział. Widziałeś pożegnanie, jak basowo kropiła owce święconą wodą, a potem wyprowadzili nas pięknie z muzyką. Rusał zawsze we środę albo w sobotę, bo to są dni szczęśliwe. Zaraz przy Redyku widziałeś, że jedna łowca wysuwa się do przodu, to ją nazywają przodującą. Łowca ta już całe lato prowadzi pierdeń. Jest nawet taka śpiewka. Roga to łowie Gałowieci w łodzi ła, wysyła do Wirsycka, skała ją zabiła. Wysyła do Wirsycka, skała ją zabiła.
Łowce wiedzą, że ich opiekunem jest pies. Pies pilnuje łowiec przy paseniu i w kłosorze. Dziś już tak nie ma, ale dawno, kiedy na owce napadali wilki i niedźwiedzie, to psy juhasi musieli łowiec bronić. Ej, tutaj juhas musiał mieć dobrą ciupagę. No dość dobrą. Jak się zaś z Renekiem zojdzie w holi, to baca Pirsi wchodzi do salasa. Juhasi przynoszą drzewo i baca ospolą ogień krzesiwym i tak trza krzesać, żeby się od razu ogień zająć polić. Trza wiedzieć, jak klęknąć i co godać, żeby dobry był ogień, a nie gaśliwy. Watra zaś musi się całe lato polić, bo jak zgaśnie, to będzie nieszczęście, a baca straci chęć. Juhasi zatela poznosą wszystkie sprzęta do salasa. Jak już te wszystkie pierwsze roboty porobią, watra sypnie pięknymi iskrami, to potem juhasi zganiają łowce do kłosora. Baca bierze święcone ziele, kadzidlo i idzie do kłosora. Klęko przy oknie strągi na oba kolana, zaś juhasi na jedno, a na drugim kladą kapelus zdjęty z głowy. Baca kadzi i modli się wszystkiego dobrego, żeby to lato było szczęśliwe. Przejuchać iść dejną Boże i nas im biedlętom. Kote baca łobchodzi dookoła kłosor z kadzidlem i kawol polany tam. Bacu, czasie to jednak znać trochę na tej robocie przy bacu. No, czasie znać, ale kiedy się to syćko porobi, to już dzień za dnim leci. Jak tajno lato fajne i nie ma jakich niesyć. Trza mieć ino mocne nogi i zdrowe gardło, pięknie śpiewać i krzykać na dziewki, co pasą krowy na polanie. Yeah.
weź giletę i przynieś wody. Idę, bacu, idę. Kapudę to pudę, kasi woda się je. Pudę do dziewczyny, to się rada śmieje. Pudę do dziewczyny, to się rada śmieje. Byleś ta syćkie nocy nie przestała. Musimy syćki sprzęt poobzierać i sprawdzić, czy wtoro putnia nie cieknie. O jak czad to czad. Hej, ani ja nie juchat, ani ja nie maca. Sama mi Paska Łowicki nawraca, sama miciu Paska Łowicki nawraca. Jak Pan Bóg do siły i talent, to będzie z bacą, ale pierwsze musi zbyć juhasem. Thank you.
Bacu, odważyliście z intyce? Trzeba się napić. Odważył, a wyście napaśli? Łowce pełne. Ślada doła, kiedy się przy nowym syn dniu nie napasły. Przecie wiecie, ze w noc świętojańską syćkie trowy kwitną. Tak jest. Napasły się na cały tydzień. O, napasły się. Zagranioj tam. Dziś świętego Jana, nowingsi i najprzyjemniejszy dzień roku pańskiego dla juhasów i dla baców. I na świętego Jana, jak się syćkie łowce wyplaci, to bacówka dobrze idzie. I znaczy się, że nikt nie babrze ani nie caruje. Jako sto baców? To my już syćkie wypłacili. Syćkie. Tasek, pójdziesz ta przynieść fajny zowa terniok i suchego drzewa, bo dziś trzeba bogatą watrę jarzyć. Jest haniat potokiem, zaraz przyniesę. Weźcie gilety i idźcie łowce podoić. Idziemy. O, idziemy. Heboj, władę. Łowiecki, łowiecki, kto se was podoi? Kie se juhaszicka Baco, to mleko coś niedobre, coś się psuje. Chłopcy, czas szukać przyczyny. Jasiu, pójdę doradzić, co robić. I trzeba poobzierać poza obrąskich dziewięć. Patrzaj, czy nam odpowiele tak. Nie wiadomo, nie podłożę, wiesz? Idzi tu przyczyna, to się podłożę, trzoska drzewa poszczelonego bez pioru.
Ty pewnie to ta wereda stoma nowej. No, chłopy, teraz czasyczko ładnowi co naja robimy. Wylejcie syćko mleko i puśćcie go do wodą. A nocy mia czało kadzić i dobrze wyparzyć. No i posmarować masłem, spyrką, solą zasypać i krydą zapisać. Baco, a po co my to syćko robimy? Kadzimy po to, żeby odegnać wszystkie nieszczęścia i złe duchy. A masłem to smarujemy takim, co je Wielki Piątek robione, a we Wielką Sobotę święcone, co by got łowiec nie gryz. Spyrką, co by syr i oscypki były takie tłuste, jak ta spyrka. Sól, co by były smacne, a kryda, co by mleko i syr był taki czysty i biały, jak ta kryda, bez bocyl. Bacu, bacu, muzykanci idą, ryktujmy się, Wartku. No, tu trzeba naloś, zdjęte se do cerpoków, nakrajać syra, no trzeba będzie ich przeciw głościć. Migiem lecę. Hej, bacu, no co właśnie, jucha! Witajcie! Jako stabacu, łowce doją? Lecz ta dwają. A jako ta juhasi, dobrze pasą? Hej, pasą mi, no nie wiem, jako ta dzisiaj będzie. Porekowaliście, co pasą jeszcze? No i pójdźcie zajrzeć, pójdź do salasa. Maryś, napisz się z intece. Same podoję. To będzie dobro. Bacu, zatoń co weźcie, dejcie! Ty pomaluże, dej przecie, daj za pierwsze muzykantom z interce, a potem będzie stońcy. Aż taj ram, sto 40 kacek mam, a te kacki moje kaszki, aż się z kaszką zynić mam. Ha, smyrta! Thank you.
łodzie wiedzie dziorka. Nie chciała mi piskać przy bogaty dziewka. Nie chciała mi piskać przy bogaty dziewka. Zatańczyliście, napijcie się z intencją. Napiję się. O, przymęcałaście się proste, napijcie się. Ej, ta więc starość, nie radość. No, chłopy, byłoby już dość tego góralskiego, a przydałoby się jeszcze zatańczyć z Bojnickiego, no bo trzeba muzykę kończyć, bo jutro trzeba wstać do roboty, łowce doić, no i pasz. O, trzeba zatańczyć. Zatańczmy! Juhasi, Juhasi,
wożą łopce wzyte.